Kardom Karbi Anglong rat do-an aphanta, neli news party ahin pen nangtum aphan kardom nangchipilo, kardom. Non news arjudam sinang, news arjudamde lapen chengche aphrang. Neli men lapu helo, neli men ke Nogen Terang. Non ilitum news le arjupon thulonang. Chokihola lapen Block alangsun kelang nangji atovar, lapuson ari pidai roi mate lapuson hai bak tak tame puta, nelitum news party ahin pen ta nelitum birta longdun. Labangso atovar jongsi bonai pulo tangte alangtum kedam kevang kejoi pen gari motor kevek, lapuson kachingkoi, lapuson kacharbu dokok na puta, rat ahoi ahin pen nelitum along birta nangpare. Lasi lapuson atovar si nelitum mekaita dobomji lapen dambomji puta birta longdun. Tovar ikthing lapen tovar jongsi mesen pulo tangte, ko-an ne riso lapen ejang atum kedam kevang katora dokokji, athe kopi pusi katora dokokji, alanglitum kachingkoi lapen kangri kangkrang pen gari kepaphrap pik pen ajok, labangso tovar jongsi mesen pulote alanglitum apran kedam nangdoji lapen kachingkoi kacharbu doji pusi rat atum pen labangso atovar aphan lapuson ali keme ke nangpi nangnelo pusi alanglitum pen kehang padopon. Ahok chethanam sinang, jongsi labangso tovar jongsi mesen ali ikthing pulo tangte, riso ejang atum kachingkoi mate kanohok dopikji pusi nelitum news party ahin along pen rat atum birta nangpale. Lapuson ali vak vak prot, lapuson ali adui deng dui deng pulo tangte, alangtum akeng deng kedam dam mir lapen lang kachingroi ponlong, lang kachinglu ponlong, alangtum aphan mesenji pusi nelitum along birta nangpale. Tovar jongsi mesen pulo tangte, riso ejang atum akeng pen kedam juitoi, chelangtoi, lapuson longledetpo puta nelitum along birta nangpale. Lapen alangsun kedam atovar lahai lang ponphlak, alangtum thang ning oi ave, la rat akam pen keklem pen alangtum aning cheparongpik anpinlo. Dolong kimi kekim. Labangso dolong ke rat pen kachiningri mate rat pen kapale alamthe lapu-ik helo. Labangso dolong jongsi patang daprang mate pachun daprang pulo tangte, ko-an ne monit atum gari kevek ka-speed kapephrap dokok pen, ko-an ne riso ejang atum kenohok dokokji puta nelitum news party ahin along birta nangpale. Labangso dolong ke mo alanglitum aning kehang ading le patang pon ta chok puta rat atum pen nelitum news party ahin along birta nangpaledun. Labangso dolong si non matang daprang mate non mat pachun daprang pulote, riso ejang atum labangso dolong along dothip dothip gari motor kevek atum sitame kacheleng aphan katora dokok pusi nelitum along birta nangpale. Tangte pini a-news abangke lapu-ansi kangton-iklo, nelitum news party hoi ahin pen nanglitum aphan kardom nangchipi-iklo, pini ke lapusi kejut-iklo, dome thakme, kardom.